شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Декъал волчу АллахӀа боху: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين، وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара диъ аят хьалхадале кхул хьалха цу керстанех хьалдийцар. Оцу Маккахь болу мушрик наха цара дина долу керстаналла, цара хьаьжча долу къинош, цара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу дин тӀе ца лацар, цо уьш нах динех юхатохар, Ӏумрат дан баьхкина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш юхатоьхна цара. Цара наха оцу КаӀбат тӀехь динах юхатохар мел доккха хилар, тӀаккха царна кхерам тесар, цо и дийцина ша ваьллачул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, кхерам тосу шу царна. Хьенехий, шу хьал иштта хила дезаш дац шуна. Шу да ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу дин тӀехь ца хилла шуна цара вовшах хилла. Тхо, тхайн да, вайн дайшна дин тӀехь ду бохуш ма хилий цара. Царна шаьш керстанаш ма ца хилла, ахьа хӀун дуьйцу? Шаьш ширкаш деш, кхеча ца хеташ, кхеча ца хилла цара. Царна шаьш ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан дин тӀехь ду бохуш, хьан вовшах ма хилий уьш. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, дин, ИбрахӀим-пайхамар дин, и дац шуна царна довзуьйтуш ву иза. ИбрахӀим хьан тӀехь хилла, Ӏалайхиссалам, цуьнан дин хӀун дара, хӀинца довзуьйтуш ву иза. وإذ بوأنا, дагадаийта боху, وإذ بوأنا, дагадаийта, я Мухьаммад, واذكر боху ду, وإذ боху, дагадаийта, я Мухьаммад, إذ بوأنا боху. بوأنا боху, Ӏарбийн маттахь кечйина боху маьӀна долу. Оцу КаӀбате довзийтина маьӀна долу. إذ بوأنا لإبراهيم. ИбрахӀим-пайхамарна оха кечйинчу хенахь, йовзуьйтучу хенахь, билгалйинчу хенахь, хӀун, مكان البيت. И КаӀбат йоха, цо йоха езаш йолу меттиг, оха меттехь йоха езаш ю аьлла, цунна билгалдина хилла цо цигахь. مكان البيت. Цо, вайна ма хаьа, цо муха доьгӀна ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнга вахьй дина хилла, цуьнга хьайн доьзал, цуьнан ши хӀусамнана хилла, ХӀаджари, ваша Сара бохуш. И ХӀаджар эций, цо вина кӀант ИсмаӀил эций, цига шен ваӀда делла дӀагӀо аьлла. Оха йовзийтина АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ва оцу метте ваӀда делла уьш аьлла. Цу йистехь цхьа а хьал долуш дитт ца хилла, я цу йистехь хи а ца хилла. ТӀаккха чӀогӀа хала а хилла цунна уьш. Ойла е, хьан доьзал вахьабий дӀавоьдуш ву, яа ма яц, хи а дац, АллахӀа зуьйш ма ву иза, пайхамарш балахь уггар чӀогӀа АллахӀа зуьйш берш пайхамарш ма бай. أي الناس أشد بلاء, пайхамаре хаьттинчу хенахь. Делан элча, адамашах АллахӀа уггар чӀогӀа зуьйш берш муьлш бу аьлча. قال, цо жоп делла хилла, الأنبياء, пайхамарш бу, ثم الأمثل فالأمثل. Цул тӀаьхьа дика верг верг дукхах зуьй АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха и шен ваӀда делла дӀавоьдуш, шен холчу хенахь дӀавоьдуш, цуьнан хӀусамнана ХӀаджар гинчу хенахь, الله أمرك بهذا, аьлла цо. Ша хаттар ду хьоьга, АллахӀа амрина деш дуй ахьа хӀума, аьлла цо. ТӀаккха вукхо ду аьлла цо. إذا لن يضيعنا الله. ТӀаккха АллахӀа дуьтур дац тхо шен, аьлла боху цо. Иштта хилла цуьнан хӀусамнана ийман долуш. Дагадайта боху АллахӀа Ӏазза: وإذ بوأنا, оха кечйина, йовзийтина, билгалйина, لإبراهيم, ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, مكان البيت, хьан КаӀбат хьан догӀур долу меттиг хӀара ю, оцу меттехь догӀа деза аьлла. ХӀун аьлла цо? ألا تشرك بي شيئا. ХӀара КаӀбат доху, Кхузахь наха Ӏибадат дийр долуш ду, кху наха тӀе а богӀур болуш ду хьуна. Ӏалашо хӀун ю аьлча, ألا تشرك بي شيئا, соьца цхьа а накъост ма велахь. И ца вар ю хьуна шен Ӏалашо, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ша ду Ӏибадат, ламаз, марха, доӀа, закат, урс хьакхар, массо а хӀума ша ду Ӏибадатан, Ӏибадат АллахӀан цхьаьний ду. Ӏибадат, тӀаваф Ӏибадат ма ду, цигахь хьаж дечу урс ма хьокху, цигахь ша ду Ӏибадаташ вовшах ма кхийта, цигахь ламаз до, тӀаваф до, урс хьокху. Массо а Ӏибадаташ АллахӀан цхьаьний бен дац хьуна, хӀай ИбрахӀим, соьца накъост ван мегаш дац, и накъост ца вайта, ширк ца дайта, суна АллахӀан цхьа Ӏибадат дан, хӀара КаӀбат йоьхна ю кху тӀе а бирзина, суна цхьаьний АллахӀан Ӏибадат дийр долуш оцу наха. И Ӏалашо йолуш дохийтинера оха цунна и байт баха. وطهر بيتي للطائفين. ЦӀанъелахь и КаӀбат Ӏа доьхначул тӀаьхьа ИсмаӀилца. Цул тӀаьхьа доккха дийцар ду цигахь, ИсмаӀил лай-нанна вахьадалла дӀавахана хилла иза. Цул тӀаьхьа шен холчу хӀоттийна ХӀаджар, ши кӀант хилла, цуьнан жима дӀауьдуш, схьауьдуш, цунна Сафа-Марва саӀй дечу хенахь, ворхӀазза дӀасайоьду-кх и цигахь. ДӀасадовду-кх вай. И дуьххьара ца дӀасадиъ юкъа шен хилахуш, шен яа лохуш, ши кӀант дакъа, хӀаллак ша, кӀант хӀаллак ца дӀасауьдуш хилла иза. ТӀаьххьара дӀа а яхана хьайогӀучу хенахь, гина-кх, карийна-кх цунна ИсмаӀил шен кӀанта хи даьккхина, пӀелг Ӏуьттуш хи молуш Ӏаш. Доккха жима вер долуш ша. Цул тӀаьхьа цигахь кхин болу хи хьаладаьлла, тӀаккха кхин долу къаьмнаш цигахь тӀедогӀуш хилла, тӀаккха царна юкъахь гӀо йоцчу курба доккхий, ИсмаӀил наниг курба доккхий, тхо кхуза совца дара олуш, совцуш, иштта юьртахуьлуш, юьртахуьлуш, тӀаьхьара гӀала хилла цунах. Цул тӀаьхьа ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, цу юкъе ца яхьа, хӀусамнана яьллина, иштта хилла иза. Цул тӀаьхьа ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀа амр ди ван вайтина, хьайн кӀантаца КаӀбат дохийла, иштта доьхна ду-кх Маккахь долу КаӀба. И шадерг билгалдинчул тӀаьхьа, и дагадайтинчул тӀаьхьа ши дуьйцу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وطهر بيتي. ЦӀанделахь, хӀай ИбрахӀим, بيتي, сан цӀа. Иза КаӀбатан сийлалла, дозалла гойтуш бу АллахӀа сан цӀа. Цхьа кхин, طهر بيتي аьлча иштта хир дац, بيتي аьлча сан цӀа. АллахӀа шен цӀа хилар гойту, и деза хилар гойту цо. Цундела Ӏилманхоша аьлла, цига наха, адамаш КаӀба йолчу хьадаккха лаьа, динна дуьне маьӀӀера нах, ша ша ду, гӀуллакхаш охьа а дуьтий, даьхни дӀа а дохуш, и нах хьабоху, хӀун дан боху ша, ша Ӏибадат дан боху. Бораман бацара уьш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна даг чу диллина ду иза, и КаӀбат дезар, хӀунда аьлча Делан цӀа долу дела, بيتي, сан цӀа ма бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Вукху аятехь, فاجعل أفئدة من الناس تهوي إلي, аьлла. ИбрахӀим пайхамарс доӀа дехар цо: إني تركت, ас битина сайн доьзал, تركت بعض ذريتي بواد غير ذي زرع. Царна Ӏин чохь, цхьа тогӀи чохь дитина ша, цхьаъ хьаладогӀуш, кӀорамат доцуш долу. Дитта хӀума йоцу. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إلي. Нехан дегнаш тӀегӀерташ, ехьа и меттиг аьлла боху цо. Цундела цо доӀа дар бахьана долуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Делан цӀа долу дела, нехан дегнаш КаӀбатах тӀегӀерта. ХӀунда нах къинош хьаьрчаш ма буй, Аллахьа бусалба нахана къинош цӀанъян лаьа, кхуза ваьлла, кхузахь шен доӀан жоп лур ду аьлла хеташ, лур ду кхузахь доӀан жоп, Дала мукъалахь. Къинош цӀанъян лур ду дела, بيتي, цундела цо сан цӀа аьлла. Хьан للطائفين цӀанде, хьан ИбрахӀим пайхамар таӀала бо, тӀаьхьа цӀанде, للطائفين тӀаваф деш берш барий, шен КаӀбатан, шен цӀанахь гондахьа тӀаваф дан, къиноша Ӏибадат дан, къиноша цӀанбан баьхка болу нахана, и меттиг цӀена латтийла, цӀанъелла, айса массо а новкъа дӀаяккхалахь цига бо. Цара тӀаваф дечарний, والقائمين ламаз, цу йист цу тӀе беза ламаз деш болчарна. Царна цӀена хир долуш и меттиг цӀанъелахь. والركع السجود, сужудехь болу, рукуӀехь болчарна, сужудехь болчарна и меттиг цӀанъелахь. Цундела Ӏилманхоша олуш ду, кхуза хьаж, Ӏумрат нах хьабахкале меттиг цӀанъяра, аца амрат кӀел дохуш ду. ИбрахӀимиг, Ӏалайхиссалам, амр дина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цул тӀаьхьа и КаӀбат дола деш болу нахана амр хуьлу и деш. Цундела АллахӀа лиъна иза, аца КаӀбат, и меттиг нах, и кхузахь болчу наха чӀогӀа цӀена лелайо иза, чӀогӀа дика лелайо иза, цунна Ӏуналла до цо. ХӀунда аьлча и нах чӀогӀа болуш дац, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта ИбрахӀим пайхамар амр дина, и нахана и меттиг дика хилар, цӀена хилар АллахӀа лиъна кхин шен Ӏибадат деш меттиг иштта аца нахига дика лелайта. ТӀаккха боху: «وأذن في الناس», кхайкхам белахь, хаийталахь нахана боху ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. «بالحج», хьаж дан дуьйла алий, кхайкхам белахь царна, хаийталахь царна, хьаж шуна тӀехь дуй, хьаж дан шу да дезаш дуй, хьаж дан нах кхайкхалахь. «يأتوك», уьш богӀур болуша, «يأتوك», ИбрахӀим-пайхамарга «يأتوك» хьолча аьлла, «يأتوك» аьлла. ИбрахӀим-пайхамар дӀаваьллачул нах бохуш хӀума буй цига, делахь оцу заманчохь далил ду аьлла, Ӏеламнаха ИбрахӀим-пайхамар цига дӀа а хӀоьттина, нах хьоьжуш Ӏаш хӀора шера хьаж дан тӀехь, нах тӀебуъна хьаж дан бохуш бу, нах хьоьжуш Ӏаш хилар аьлла. Цара цо кхайкхам ма биний цига дуьйла аьлла, цара делла долу жоп дика хьош хила бай. «لبيك اللهم لبيك», аьлча, ас ахь бина болу кхайкхам жоп дара хьуна тӀевеанарх ша боху вай хьажо, хьаж деш волчо. «يأتوك رجالا», уьш хьолча хьавогӀур болуша, «رجالا», гӀаш. «وعلى كل ضامر». «وعلى كل ضامر», оза йолу тӀехууш йолу хӀума, эмкал ялахь, говр ялахь, муьлхха ялахь. Домир цхьаболчу Ӏеламнаха хӀунда аьлла, гӀо ду къуьйттиг ю аьлла, цхьаболчу аз новкъа генаш хьажа хьабохуш, эмкалш ялахь, и говр гӀел еш, дукха нах ницкъ ма хуьлу царна. Иштта уьш хьакхочур болуш аьлла цхьаболчу Ӏеламнаха. Цхьаболчара иштта аьлла, иштта аьлла бара. Иштта гена йоьдучул говрах, эмкалах уьш царна кечйо иза, домр доккху цара. Кечйо-кх иза, екъниг буц йоуьйтуш, кхаьхкиниг бен хи ца молуьйтуш, иштта дика лелайо-кх уьш, хохкуш говраш царна сийна буц ца яйо-кх, кхаьхкин бен хи ца молдо царна, кхаьхкин бен корма ца яйо царна. И санна кечйина цхьаболчара иштта маьӀна даьлла. Амма муха делахь, оза йо-кх уьш. Их цара лаалуш аз йинехь, я некъо гӀел йинехь, иштта оцу гена хьабохуш бу-кх уьш. Цо «على رجل», «رجالا», гӀаш бохуш берш, уллера берш бу. «على كل ضامر» аьлча, генара йогӀуш хилар далил ду иза. ХӀуманаш гӀелъяллалц, и мацъяллалц, цо некъ бича мел дукха гӀелъелла хила еза, вочаьллалц. Вочаьлла тӀехевшина хӀуманаш тӀехь хьабохуш болчаьрга, уьш хьабохур болуш хьаволчу боху цо. «يأتين من كل فج عميق», уьш хьавогӀур болуша, хьаж дан хьабохур болуша, «من كل فج عميق», генара некъаш тӀера, шуьйра далахь, я готта далахь, оцу дуьйна маьӀӀера, уггар готта некъаш юккъехь, некъаш юкъа буьйлуша, гена нах кхуза хьабохур болуш. Бах ма боху. Оха хӀара аят далил ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха ислам дина массо а меттехь кхаьчна хилар. Ислам меттигаш хьайоьллур хилар. ХӀинца хьайиллина ю и меттигаш? Дуьнен мехь Индонезера, Австралияра цхьаьна хьабохуш бу нах, Америкера цхьаьна хьайохуш. ХӀара ислам дин цига дӀакхочур. Ва и аят дусучу хенахь асхьабашна вай динах хир яц царна шайн гондахь долу уллехь болу махкаш аьлла хеташ хилла ду цара. Тахана заманчохь мел генара боху нах хьаж дан. Ислам дин мел гена дӀакхаьчна. Оцо гойту уьш генара дуьйна боху ислам дин массо а меттехь кхочур хилар. «من كل فج عميق». فج عميق аьлча, عميق генара боху. فج, من كل فج. فج хӀун ю? Шина лам юкъахь долу ущелье юй, Ӏин дуй, цунах олуш ду иза. Цундела уьш хьабоху гена некъаша, лаьмнаш юкъа буьйлуш, готта некъаш юкъа, массо а дуьнен маьӀӀера уьш хьабохур болуш. ХӀун дан бохуш бу уьш? «ليشهدوا منافع لهم». Шайна динехь болу пайданаш, дуьненан пайданаш, эхартахь болу пайданаш. И ша болу пайданаш бац, оцу пайданашна уьш тӀехӀуьттур болуш. Цу пайданашна уьш тӀекхуьур болуш. И пайданаш цара хьаоьцур болуш. «ليشهدوا». Оцу пайданашна, динан пайда, дуьненан пайда, эхартан пайда, хьаж дан баьхкинчу хенахь, и пайда цара хьаоьцур болуш. Оцу пайданашна уьш тӀехӀуьттур болуш бац. И ю Ӏалашо. Дуьненан хӀун пайда бу аьлла там бу-кх. И дуьненан, динан, эхартан кхетар. Нах хьабохуш, нах йохка-ийцар ма яц. Кхин нах, вай кхин берш буьйцур бац, суьйна махкара хьабохура, ткъа тӀом балале. Сири, Ирак, цига тӀемаш бовле. Уьш хьабохура, масийтта баттанашкахь тайп-тайпана товараш дахьаш, юхкуш кхузарнаш, юхкуш хьабохура уьш, юха кхузарний товар хьаоьций, юхкуш цӀа боьлхура уьш Сирехь, Турцехь, массо а меттехь, юхкура цара, хьо кхуза Мединат хьуьжжаш, уьш хьажой гӀовгӀаш кхийсина метте хьавеъча, хӀума цигахь вай цӀахь мел ю хӀума карайора. ХӀума тӀамарш карайора, кхаьхкина, кхаьрзина хуш карадора, ва, короче, хӀума безахь сурам куй карабора, ша йилам карайора, массо а хьадаккха шарца. Цул тӀаьхьа дӀабоьлхучарна кхузара тайп-тайпана бензин, солярка, уьш цара яхьа ца йохуш хӀума яцара, уьш белха дӀа а боьлхура. То есть ах шо хьалха арабовлар уьш. ТӀаккха йохка-эца мегаш ду хӀокху аятехь деана ду иза. Йохка-эца мегаш ду, хьан коьрта Ӏалашо хьан хьаж дан, Ӏумрат дан хилчахьана, вай дуьненан агӀора хӀума дац. Укх аятехь деана ду иза. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. Аша Делера диканаш сатесна хилар хьаж дечу хенахь, хӀума дац иза. Рицкъ, йохкар, эцар, сабот. Цига хьавеш, хьан некъ оправдать бан, кхидерг дан, кхидерг дан. Цундела йохка-эца хьаж деш хӀума дац. Коьрта нийят хьаж дан коьрта хилчахьана. КхидӀа долу нийяташ тӀаьхьа тӀедогӀуш хилчахьана. Второстепенно хилчахьана. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله, Дела хьахор волуш цара, аса хьаж дан баьхкина, في أيام معلومات, цхьа билггал, цхьа кӀеззиг долчу деношкахь, уьш 10 Зуль-Хьиджа ду аьлла дукхах болу Ӏеламнаха. 10 Зуль-Хьиджа. Зуль-Хьиджа бо бечу тӀаманца, муьлхха батташкахь до вай хьаж. Вай хьаж деш Шаввали, Зуль-КъаӀдай, Зуль-Хьиджай. Кхо бутт бу. Уьш цхьа бутт бу хьаж беттанаш. Хьалха Зуль-Хьиджа, дуьххьара 10 дийнахь. БархӀолгӀа дийнахь вай Мина дӀадоьлху. Цул тӀаьхьа 10 дийнахь вай Ӏарафате доьлху. И 10 дийнахь 10 Зуль-Хьиджа еза Ӏамал еш ду. Оцу деношкахь цара Дела хьехор волуш. Дела хьехор оцу деношкахь деза долу дела, йоккха ял йолу дела Ӏибадат дан. Муьлхха Ӏибадат дийнахь, хӀун кхочуш Ӏибадат дац аьлла, Делан къазоте вахана, дӀакхалла шен даьхница, дегӀаца дӀа а вахана, дӀакхелхинарг юха ца веанарг аьлла. على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. АллахӀа шайна делла рицкъан, бахӀиматул анӀам. Цо мотт ца луш хьайбанаш, эмкал ялахь, говр, эмкал ялахь, уьстагӀ балахь, важа етт балахь, и хӀуманаш цигахь АллахӀа шен цӀарца урс хьаькхна, и шайна яа мегаш кхечарна дӀа а елла. АллахӀа рицкъ дан елла и хӀума урс хьакха, цунах сагӀа даккха, цунах ял хилийта. И АллахӀа и хӀуманаш еларна, АллахӀна хастам беш. И хӀуманаш цига хьаяьй мел АллахӀа аьтту ца бича, хьо дуьне маьӀӀе дуьйна и бежнаш урс уьш цхьа такхай дӀахьош ма хилла цига лалал вале. ХӀинца ма цигахь йохуш уьш цигахь, дӀа ма кхаьчча хьаоьцу уьш. УьстагӀ хьаоьцу, эмкал хьаоьцу, хьана бежан оьцу. Хьала хӀун деш хилла? Цара Мединате, дуьне Шема, Иракера, массо метте хьабохучара шайца хьаялуш ма хилла уьш. И цига хьаяьлла АллахӀа атта дича, и цига хьакхочур ма яцара дийна велаш. Цундела и цига и على ما, шайна делла, على ما رزقهم, АллахӀа шайна делла рицкъа من بهيمة الأنعام, мотт ца луш хьайбанаш, урс хьакха, цунах пайда эца, шаьш юа юуш, кхечарна дӀа а луш, цунах сагӀа а доккхуш, хьайн тӀедехкина фидия ялахь, хӀадия тӀера кхочушдеш, и болх АллахӀа шайна балар, АллахӀна хастам беш. فكلوا منها, тӀаккха аша урс хьаькхна долу хӀуманаш яри, аша хӀадия, аша ехьа, гӀурбан хьокхийлаш, я кхидерг хьокхийлаш, аша урс хьаькхча, فكلوا منها, цунах кхалла а кхалла, дина долу гӀурбах. وأطعموا البائس الفقير. Ахьа гӀурба дича Ӏайха яа йиш ю хьан, وأطعموا, вузавелахь, البائس الفقير. Кхин стаг ву иза, оцу къоьло охьатаӀийна волу, оцу къоьло ницкъ волу, дукха тӀех чӀогӀа къевелла ву иза. Оцунна а лолахь боху, цунна безам болчу нахана луш дац, къечу нахана луш ду иза. ТӀаккха, ثم ليقضوا تفثهم, тӀаккха цара кхочушдийр ду шайн хьаж белхаш, кхочушдийр ду цара. Ат-тафас боху Ӏарб маттахь модаш ю. ТӀаккха шайн модаш охьайохкур йолуш аьлла иштта боху, даьккхина, ма-дарра маьӀна дича. Делахь кхузахь лууш дерг хӀун ду, модаш хьаж дечу хенахь, хьан мара яккха йиш яц, чо баккха йиш яц, мес чо баккха йиш яц, хьан массо лардан дезаш хӀуманаш ду, хаза хьожуш хӀума ду йиш яц. Хьо бех ма лой, цул тӀаьхьа хьаж дечу кӀирнах сов ма дой, тӀаккха ахьа хӀун до, и хьайн тӀера и хьаж бахьана долуш АллахӀ дуьхьа, цо хьайн массо а цунна ша генара аьлла кхунна. Хьо кечлуш долу хӀума ду, мара йоккху, мас дӀайоккху, тӀаккха хьайн тӀе хаза хьожуш хӀума туху. И хӀуманаш АллахӀ дуьхьа Ӏаддитина Ӏаш ву хьо, тӀаккха модашах ма ву цо. Цундела тӀаккха хьаж белхаш хӀун ду ахь? ТӀулгаш дӀа а тухий, корта дӀа а боший, тӀаккха цул тӀаьхьа мас мара яккха а мегар, луьйчуьра уьйчу бархӀолгӀа 10-гӀа дийнахь. 10-гӀа дийнахь, хьайн тӀулгаш дӀа а тухий, ахьа урс хьаькхинчул тӀаьхьа урс а хьокхий, хьайн корта дӀабоший. ТӀаккха и корта дӀабаьккхича, шов дӀабаьхча, мӀара дӀаяьхча, стаг цӀан ма лой, тӀаккха и хьаьжа белхаш, уьш кхочуш хуьлу хьан цунах. Цундела модж аьлла, модж и хьаьжа белхаш ахьа, и хьаьжа белхаш ахь кхочушбечу хенахь, и гулъелла модж шайга охьайиллакхахь. Иза хьаьж динчун бен хуур дац, иза мел чӀогӀа паргӀат вала, оцу 10 дийнахь и ихьрам, иза кӀирнах и ихьрам лелийна, цо массарна дӀа а до, цо хала хуьлу иза. ТӀаккха и корта кӀам бан йиш яц, кӀам белча, массарна кхоьруш, юха мӀара яккха йиш яц, шадерг иштта лелаш хуьлу. Цул тӀаьхьа тӀоххала 10-гӀа дийнахь, хьайн и тӀулгаш дӀа а тухий, гӀурба дечу гӀурба дӀа а ваха, оххала корта дӀа а бовший, тӀаккха лийчар юьйций, ихьрам тӀе дӀа а доккхий. Цул тӀаьхьа хьайн обычно вайн юха мел ниӀмат варсан хӀума тӀе йоьлху хьо лела йиш хилар. Хала ма дуй и ихьрам постоянно кхолавелла иштта лелийш цо, лелийш ву хьо цу тӀехь. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла шен хьикмат ду-кх и, шен лайш цхьатерра буй хоуьйтуш, оцу дийнахь вехаш верг, къе верг, массара цхьатерра ихьрам ду, цхьатерра Ӏибадаташ до, цхьатерра устагӀ, массо а цхьатерра леладо. Цигахь вац цхьа лекха а вац, лоха а вац, массо а вехаш а вац, къе а вац, шаберш цхьатерра дӀахӀуттуш Ӏибадатехь. Цундела Ӏилманчаш дӀа шайн хьаьж белхаш кхочушбийр бу цара, ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم, шайн нузурахум, шайн цара тӀедожийна долу, тӀедоьжна долу шайн хӀума, уьш кхочушдийр ду цара. Ас вайна урс хьакха шена тӀедиллинехь цхьаммо ас и хилахь, ас урс хьокхур ду аьлла, иза шен назар кхочушйийр ю цо. Иштта цхьаьна и цхьа хӀадия, фидия тӀевоьжна цо, шен балха, шен ваджиб болу шен тӀедоьжна кхочушдийр ду цо. Шен АллахӀан хьакъ дӀадала дезаш хьакъ дӀалур ду цо. وليطوفوا بالبيت العتيق. Иштта тӀаваф дойла дийр ду цара, дийр долуш цара, بالبيت العتيق. Байт, КаӀбат ду ал-Ӏатикъа. Ӏатикъа, цуьнан масийтта маьӀна ду. Ӏатикъа шира бохург ду. Къадим, шира. Старый бохург ду иза. Иштта маьӀна ду цуьнан. Ӏатикъи омра паргӀатдаьккхина боху маьӀна ду. АллахӀ Ӏазза ва Жалла и паргӀатдаьккхина дела. Ӏатикъо лай ван паргӀатваьккхича, Ӏатикъ олу цунах, паргӀатваьккхина. И хӀунда олуш хилла? И лай халонгахь бу, и паргӀатваьккхича цо и паргӀатволу иза. Иштта и КаӀбат АллахӀ Ӏазза ва Жалла и зуламхой буй, тиранаш бац, джабабир, царах паргӀатдаьккхина дуй, цхьанна меттехь иза КаӀбат карадоьдуш дац. Зуламхошна карадогӀуш дац АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Муха зама елча, вот тӀаваф деш ду-кх вай, тӀаваф ду, Ӏибадат ду вай. Мел чӀогӀа уггар хала хан елча, уггар чӀогӀа карон йолчу хенахь дара-кх цигахь. АллахӀ къинхетам бу-кх иза. ТӀаккха цундела Байтул-Ӏатикъ аьлла делахь, цунна хуьлийла иза хьал ду ИбрахӀим-пайхамарца доьхна долчу хенахь дуьйна къена, я ду вай шира. Иштта цӀа олийла, я АллахӀа иза паргӀатдаьккхина олийла. Муха делахь а, иза ший маьӀна хилла, и маьӀнаш догӀуш ду-кх цигахь аьлла Ӏеламнаха цхьаболчара. Иштта тӀаваф, وليطوفوا بالبيت العتيق. ТӀаваф кхузахь лууш дерг хӀун ду? ТӀавафул ифада ду. Кхана хьаьж динчу хенахь вай хьаьж юкъа догӀуш долу тӀаваф дарий? Рукн. Иза коьрта хьаьж, тӀаваф, именно къаьстина тӀаваф хӀунда хьахийна кхузахь аьлча, Ӏеламнаха боху, и коьртаниг, аса хьаьж дечу уггар коьртаниг и тӀаваф долу дела. Кхидолу Ӏамалш яра вай тӀулгаш кхийса, Мина дахар, Муздалифе дахар, шадерг и хӀуманаш, хӀокхунна тӀедалуш долу некъаш дарий боху. И васила яра, и средство яра боху. Коьрта Ӏалашо яра тӀаваф, КаӀбат ван гу баккхар. И яра, генахь дуьйна цига гу баккха догӀуш ма дуй вай. Кхидолу меттигаш вступление яра боху Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча коьрта рукна хьаьжан и тӀаваф хилла дела. Кхана вай Мина дахана, Минара вай Ӏарафате доьлхий, Ӏарафате Мина охьа догӀий, кхаа дийнахь тӀулгаш кхуьссий, урс хьокхий, тӀаккха корта дӀа а бовший, цул тӀаьхьа вай охьа доьлхий, и сразу вахийша ю, цул тӀаьхьа кхаа де даьлча вахийша ю. Ну, дукха хьо дӀа тӀулг ма тоьхнехьа, 10-гӀа де, Ӏид долчу дийнахь. ТӀаваф дан оьдий, тӀаваф доккхий, тӀаваф ифада ду иза. Ифада хӀунда аьлла? Ифада, афада юфиду бохург ду. Массо а тӀе дукха цхьаьна охьадаар бохург ду. Охьадуьйш долу хи нах олу адамашна тӀулг, аса Минара, аса боьлхуш болу адамаш кхузахь хьаьж деш хилча хӀора ду, КаӀбат иштта тӀебоьлхуш болу адамаш. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. ТӀаккха охьавола нах охьабоьлхучу Къурайшан кӀелахь ма аьлла. Иштта и тӀаваф дан нах охьабоьлху дела. Цигахь инна дукха нах хуьлу цигахь, тӀаьхьа де хуьлу цигахь. ТӀавафул ифада массо а нах охьабоьлху, охьабоьлху цара и тӀаваф до дела. Цо иштта аьлла ду цунах, والله تعالى أعلم. ХӀокху тӀехь тӀом бийр бу вай, хаттар долчо шен хаттар дан йиш ю. والحمد لله رب العالمين.